Ntawm no kuv yog Kab Lias xeem Hmoob Muas, hnub no kuv yuav rov qab los hais ib zaj neej neeg rau peb sawv daws tau mloog. Tseem hais tias hais tsis tau zoo los nej sawv daws zam txim. Thov nej pab kom like, kom share, kom tiv tam rau kuv thiab. Kuv yuav hu muaj lub zaj dab neeg ntawm no hais tias niam thiab txiv lub txiaj ntsig os. Kuv niam thiab kuv txiv ua neej ib sim me ntxhais nyob los luaj li no los kuv twb tsis tau khwv ib pliag kom zoo zoo pub rau neb noj, thiab twb tsis tau tsim nyog qhov neb tua kuv los luaj li no, es kuv tseem tsiv mus ua lub neej. Txij hnub no los tau kuv mus ua lub nyab, kuv mam li rau siab ntso mus ua kuv lub neej, kom kuv tsheej ib cuaj ib yim, kom tej viv tej ncav muaj chaw vam thiab muaj chaw tuaj xauj, es thiaj li tau chaw nyob, mam li ua tus neeg tsheej haj, mam li pab tej niam hlob txiv ntxawm, mam li ua tus neeg zoo hlub tus txiv, hlub niam hlub txiv, hlub kwv hlub tij, yuav ua tus neeg siab dav siab loj, hlub niam pog, niam hlob niam ntxawm, hlub yawg, txhua kwv tij neej tsa sawv daws, kom kuv niam thiab kuv txiv neb muaj txoj kev cia siab rau kuv. Kuv ua neb ntxhais ib zaug, khwv tsis tau ib pluag zoo rau neb noj. Zog tsis loj tiam sis mus yuav txiv, tiam sis tseg kuv niam thiab kuv txiv neb nyob ua lub neej tiv tshav tiv mag, khwv rau tej me yaus thiab tej me rau lawv sawv daws noj, es kuv niam yog tus mus tawm rooj yuav mus ua lub neej kom thaj faj txi txiv, kom tshiab kiv, ua rau kuv niam thiab kuv txiv xuas tag txoj kev cia siab. Vim hais tias kuv niam thiab kuv txiv, kuv yug los ua ntxhais yeej yuav muaj hnub tawm rooj mus ua lub nyab, yuav tseg tag tej viv tej ncaus rau tom qab kuv mus ua nyab, mam li rau siab ntso mus khwv kom kuv lub neej tsheej cuaj tsheej yim, muaj tub muaj kiv kom zoo xws li luag, kom kuv niam thiab kuv txiv neb muaj chaw vam rau kuv.